Iner, nambibilang eh. Ay, niya, ay. Sige, sayaw ka la. Alag ko, no? Ay, okay, makapigan. Video la yan, no? Kapigan video. Mare, video ya, video. Video, lagay ka. Lagay ka, takilos ka. Dinan. Smile! Eh, video to eh. Pangit, pangit, pangit. Magalaw yan ang video man eh. Dumaya man video, si taga-posing. Say hi. Ne? Say hello, sing, Tete. Hello. O, yan, yan. Video ya, video, video. Video, video. Say hello. Say hello, Tete. Flying kiss, eh. Flying kiss kami na. Hi, la, la, la. Video. Ay, video. Ne, kabalayan to Kumari Dura. Kaanakan to manaya anak ni Kumari Dura. Magkagwapo may kaanakan ko, kanto, maganda naman may anak ni Kumari Dura, kanto mo. Pole dancer ay dati eh. May pole dance tayo. May stop dance tayo. Okay la, okay la. O, ano la pole dance? Kababay nga nagkagala. Agto ni. Man-speech ka. Magagay. Happy birthday, May. Kumusta na? Ayan, happy birthday kami, Mama, diyan October 14. Asumpal so birthday, mga supply sa birthday. No, wala pila so inunok-nunok na siya para birthday. Umpisa mo rin man tipo. Kaya nung tanag yan, alam mo kay, yun. Galaxy. Galaxy. Ha? Apuran, ta nasumpal la. Salamat, May. Ang regalo. Ma-message kayo, ate. Ha? Ma-message kayo, ta nasumpal la. Ma-message ka, ang iba ko, malangga na kami. Dili man, stop dance la. Sayaw sila. Ni, stop dance la kuno. Ay, badis! Badis ya maganggana. Video ya. Hi, hello. Representing Dagupan City. Representing Calasiao. And we are here. Sarag mo tanay ko. Sarag mo ay pesta. We are here in Hong Kong. Thank you. We are here in Libuan. Salamat. Taga Calasiao. Busog kami. Taga Calasiao. Message, message. Ay, representing Calasiao. Calasiao. Marakep panagaway puto. Message, message. May i-post dat kintan, i-post da ed. I-post da ed. Video ya, video. Hello. Say hello. From? Urbiztondo. Hello, thank you so much. Urbiztondo. Pangasinan! Tondo chapter. Ah, so pani ay. Ay, sika! Taga-inor ka? Calasiao. Ay, uga. Ang bunaw. Okay. From? From? Malasig. From, again. From? Ano ka man to, tigagawan mo? Shock, shock, shock. Magulo-gulo mo video ya. Bayambang, Pangasinan, Philippines. Bye-bye. Bye-bye. Happy birthday, Pangasinan. Salamat sa lahat ng